Maté na geumutang, lôn bayeue. Nyan kiban cara. Pertama, utang nyan memang tanggong jaweueb ureuëng mutang. Di saat geuhnyan ka maté, itanggong jaweueb lé peuninggalan. Makna jih, hanjeuet cok saho-ho laén keu warisan meunyoe gohlom glah utang. Hareuem waris mewarisi harta pewaris sementara pewaris gohlom membayar hutang. Nyang jeuet keu harta warisan, peurtama leubeh ilée keupeuntengan tajhiz, gafan, kuburan. Nyan nyoe na kos keunan laén dari peuninggalan. Nyang keudua, na utang ngon Allah Taala, na jakeuet hana geubayeue, beutôi. Nyoe na geuhnyan geumeublang, kadang na jakeuet hana geubayeue, nyan payah bayeue keu jakeuet ilée. Meunyoe geumeukat, kadang na jakeuet hana geubayeue, payah geubayeue keu jakeuet ilée. Nyang hak Allah Taala. Atawa geuhnyan na keuwajiban haji, nyan payah koh untuk peupah haji ilée. Dari leubeh-leubeh nyan mandum, barô jeuet keu utang. Barô jeuet keu harta warisan nyang leubeh dari nyan. Meunyoe hana leubeh, nyan kajak rampok ata gob tajak bagi. Kareuna nyang geupeugah lé Allah Taala, nyang jatah keu waréh adalah nyang leubeh ata nyan. Nyan ata Allah Taala atô. Nyang laén nyang kon leubeh bak ata nyan, nyan ata gob, ata po utang. Maka, meunyoe ureuëng na utang, nyang tanggong ubé buet harta peuninggalan. Untuk peulaksana jih dilaksana lé waréh. Peulaksana kareuna droe ka meuninggai. Ha. Oh, tinggai peugah, "Ilôn meunyoe na harta peuninggalan, han kubayeue lé." Han jeuet han bayeue, nyan ata harta warisan nyan hareuem, ha. Kareuna han jeuet jak bagi mandum. Nyang harta waréh, harta nyang leubeh dari keuwajiban-keuwajiban bunoe kon. Maka phon ilée tajhid manyét, dudoe utang. Utang nyang meunyangkot ngon Allah Taala. Geuh haji, zakat dan sebagainya. Nyan utang nyang meuutang bak manusia. Selesaikan. Atau na wasiat nyang sah, laksanakan untuk wasiat. Lheueh nyan barô weuek, kon awai weuek. Nyan meuweuek ata gob. Ha. Cuman kareuna ureuëng ka meuninggai, itanggong lé waréh untuk ata nyan. Nyan contoh na harta peuninggalan. Oh, tateukeudi ureuëng hana harta. Hana harta sapeue. Tinggai utang. Itanggong lé waréh, waréh pih hana teurimong sapeue. Hana sapeue pih nyan. Nyan itanggong nyan peuglah utang gob. Nah, cuman tanyoe beutateupeue, aneuëk nyoe na keuwajiban moral ngon ureuëng chik. Karena wajib berbakti kepada orang tua. Kon masalah wajib bayeue utang. Wajib berbakti kepada orang tua. Maka, untuk berbakti pada orang tua, maka geubayeue utang. Meunyoe han geutem bayeue, durhaka kepada orang tua. Harta teutap harta droe sah jih, cuman dosa jih han item berbakti keu ureuëng chik. Ha, han item berbuat baik keu ureuëng chik. Maka ideh pajan meuseujih barô sidroe aneuëk berbuat baik keu ureuëng chik. Pabila ureuëng chik jih lamiet dipeulamiet lé gob, nyan ibloe lé aneuëk, nyan ka berbuat bakti peumeurdeka. Cuman peumeurdeka dari keukuasaan manusia, dikuasai lé manusia, geuyue lam agama. Peumeurdeka dari neuraka, leubeh brat lom geuyue. Ha, maka berdosa karena durhaka, bukan karena tidak membayar utang. Arti jih, makna jih, harta jih tetap sah ikelola keudroe, tapi dosa han item bantu ureuëng chik. Dan biasa akibat jih ada harta nyang tinggai nyan jeuet geubuet dudoe. Ha, nyan ban. Selanjutnya na saboh treuk pertanyaan di komentar Facebook dari Nasrul. Pertanyaannya, Ayah, kiban cara untuk mampu takontrol supaya sifat-sifat nyang neupeugah lé Nabi bak Muaz nyan beusabe-sabe na lam até? Kiban cara beumampu takontrol. Beumampu takontrol. Untuk mampu takontrol, beumau ilée phon. Meunyoe hana mau, sabe han mampu. Semakin kuat kemauan dan keyakinan, semakin mampu. Ha, maka geupeugah teuk, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Nyoe kheun lé peusyair Arab, "Idza sahha minkal iradah arsyadta lil hiyali." Kalau benar-benar kamu punya kemauan, kamu akan mendapati jalannya. Kemauan yang kuat, insya Allah. Kiban cara, hai meunyoe Habib peugah, iem mantong, peue hana cara. Iem, iem keudroe, bék roh dah keu-keu gob, iem. Hai tem iem mumet-met keudroe ya bah nyan pakai pelasiban. Kan na cara pelasiban murah dum. Peuduek aju. Peue ada cara. Mau sagai. Kemauan yang kuat, itu insya Allah bisa. Baik. Oh, dah saboh teuma. Idin Ayah, lôn keuneuk tanyong masalah DO seumén, Ayah. DO seumén u masjid, masjid. Nyang tapuwoe masjid, bon jih gohlom seumén. Peue ka geukira seudeukah nyan u masjid, Ayah? Teurimong gaséh. Iba masjid seudeukah DO. DO seumén bak toko masjid. Nyang tajok u masjid bon gohlom seumén. Nyang peue ka kira seudeukah u masjid atau gohlom? Nyang seudeukah ya ubé buet baru sukses watée ka trok seumén. Kan ka? Jok DO mantong dalam proses seudeukah. Proses seudeukah. Cuman na pahala, meutaniet mantong na pahala, peue lom ka tajok DO. Ha, arti jih tanyoe ka taberkorban, ka dalam tatamong lam kebaikan. Kebaikan nyan berpahala dimulai dari niat. Apalagi ka talangkah. Ha. Cuman meunyoe hana trok keudeh, hana geupeutrok lé ureuëng jih, nyang dosa ureuëng nyang teurimong wikalah.